Bidok khaijak se chuak nungwi drugs chawi se bujak di. Se phikung mari khai tongwi se bel bai bujak thung moro jwngma khi chanai bwsa wak chanai tok khi chanai wak bikhi chanai gori le bikhi chanai moro jwngma. Hinkhe dolok tinini video hinkhe belaino dukho, belaino kharangma sinja chini kaisa takhuk bini agini ex girlfriend bono yakarwi kwlangwi thangkha tabuk. Hinkhe bo belaino dukho nangjagwi nai bo video khaikha. Norok nai manai, hinkhe norok nainani swkang koyekta kok sanai bini kok. Bini agini ex girlfriend bono yakarwi kwlangwi thangkha. Hinkhe bo belaino dukho nangjagwi nai, bo jolijak sukha, hinkhe tabuk a bwrwino bo swraikha, kaham ta tongdi, sinal, wakhi chanai, tokhi chanai, hinkhe musuk hinwi nai bo a bwrwino kutukha, belaino dukhu nangjagwi nai kutukha, hinkhe tai bo pogwi bo mayakho, ai hinwi nai bo sakha. Tabuk phano se bo pogwi se mayakho a bwrwino, aswk khe hamjagwi tongkho. A bwrwi yakarwi thangmani karon hinkhe a tei masa chwlani gari tongkho, gari paikhe bo kwtal, hinkhe bini le gari se kwrwi, hinkhe gari gwnangno hamjagwi thangkha a bwrwi, hinkhe bini to gari kwrwi, hinkhe gari gwnang bai thangwi paikha, hinkhe bo belaino dukhu nangjakha, hinkhe gari bo kwrwi ba, hinkhe bono bo, bono yakarwi kwlangwi thangkha, hinkhe bo tabuk belaino dukhu nangjagwi tongo, belaino kosto wngwi tongo bini bwkha. Tabuk swraikha, kaham ta tongdi nwng, a chwla bai chuwak nungwi nai, drugs chainai, bujak di, phikung mari khe hwnwi nai bo swraikha. Hinkhe norok bini khuktwino khwnai manai bo samani, belaino dukhu nangjagwi bo sakha. Hinkhe jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khaina di tabukno, bell icon no subscribe khaidi, hinkhe tei like, comment tei share khaidi, hinkhe tei bell icon no bo sini ridi. Phaidi bisi ler yawi video nailaigana kaisa takhukni bo belaino dukhu nangjagwi nai bo kabwi nai bo samani. Phaidi belaino kharima sincha khe bo saka a bwrwino kutukha kaisa rabat bagano, hinkhe a bwrwi gari gwnang bai thangmani, bini ex girlfriend. Phaidi nailaigana bini video. Morjwngmani ex, nwng ano yakarwi thangmani haramjada se. Thwiya nini haramjwkma gari gwnang hwnwi mendra. Hamjak thangpai to chwla bai thangpai tiro morjwngma. Se satok bitok khaijak se chuwak nungwi drugs chawi se bujak di. Se phikung mari khai tongwi se bel bai bujak thung morjwngma. Khi chanai bwsa wak chanai tok khi chanai wak bikhi chanai gori le bikhi chanai morjwngma. Nwng se satok bitok khaijak. Ani yakarwi thangma nwng se satok bitok khaijaknai morjwngma. Si rang lup, bwrwi to rang lup si to morjwngma nwng le. Oh, sorry, bwrwi rok sorry do, mistake sanjaka. Sorry, jotono hwnya do ang je rang lup bwrwi lubi rok no, je rang lubi bwrwi rok no sao. Morjwngma bini chwlani bo tak kwtal chwng gari tonglo bai thangta. Sinal jwngma ang le. Jopan se non muitu pungmaya kho morjwngma. Class 11 final simi 12 khato 10 simi 11 simi no choli phaimani hamjak chwng college kaisa lagdi porikha. Bego college ni chwla naima kha no morjwngma le lachi le de nwng bai. Sa ang rabar bang hok tisi video swnam tong morjwngma, oi sorry swnam ya. Morjwngma nwng ano video naikhe. Tam sanai. Kok se paliya dot. Se kutung namo sung si nono bokhorok motok tongmai kha. Se satok jak thung morjwngma ani yakarwi thangmani hamjak jwngma. Sira bwsai chuwak no kwrang jak thung. Sira kaijak bai bwsa masa mangni mani sira bujak thung tokjak thung. Sira rwkhlai hojak thung bahak, bwkrajwk bai satokjak thung bwkrajwk bai satokjak bai thung. Ang hakhe komani yakarwi thang morjwngma. Ba khep khep wng takhuk no nung tongma khe. Tephano nini bai hamjak kwrwi khe mo. Kisisa tongkhu. Tephano tai, tephano nwng ano tai mana hwnwi ta uansukdi. Sini bai tei bwrwi kaham kaham o pha thasa sohoi tongo morjwngma. Nwng simi le deso bwrwi bohot tongo, ang simi chwla ya, nwng simi bwrwi ya deso. Bohot kaham hamya bebak tongo, kaham kaham bohot tongo. Se, ako bwrwi bo naithokma hwnkhe ba, tebo hamjakma kisisa phano dok, tei bwrwi bo se jik jik kormo kaham. Naithokma hwnkhe ba ta phano hamjagwi tongmani kisa. Kisa phano tei phano nwng ano tei mana hwnwi ta uansukdi morjwngma. Tabuk gari pai phunukha nono. Saya tongkha nakar bai do ani Facebook family so. Kisa misa ma jol rimani bai ma kutukha. Nono thaisa thaini share khaini gati ko. Ani bwkhani kok rok. Tapha mujolo pongmaya ko kubui se o ex no. Bwrwi la kharaibe no naithokmano pura. Ang chwla sitra phano tamsani bwrwi la naithokmano. Pura ma pura hai hor dibor dibor tamsana no. Ekta duita ponjita hai kok salaio. Hai line o phano tongo, hai line o phano hai khe phone bet phano thu. Obsa hai. Bwrwi rokno bisas khaina kok kwrwi no. Tam bwrwi wngthung tam chwla wngthung. Chwla bwrwi ekwi no bakpar mang tamni chwla bwrwi bebak no. Rang lubi hai mang. Daba, rat bagano. Hok bai lengra tisna rok kok sai tong. Tabuk tei kisa hogwi thangsinani. Bye bye. Hinkhe bai song norok nugwi mankha na takhukni, bo kok samani, hinkhe dukho nangjagwi bo kok samani bini ex girlfriend bono yakarwi kwlangwi thangmani, gari gwnang bai thangmani a bwrwi, hinkhe belaino dukho nangjagwi bo kapsukha, hinkhe tai swraikha, hinkhe norok to khwnai mankha na bini khuktwino, hinkhe bahai wngjakha, hinkhe kisa comment khainai sadi, hinkhe tini bagwi aswk wngsinai video, hinkhe next video o teisa malai phinai, hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainai di tabukno, hinkhe like, comment tai share khainai thandi, hinkhe hambai jotono.